Выльдэм медпунктэз усьтыны гуртоос сяна, ёрос кивалтӥсьёс, мукет куноос вуизы. Галановоысь ФАП 70-тӥ арын пуктэм юртын интыяськемын. 30 ар ӵоже ноку но капремонтэз адӟемын ӧй вал. Спасибо большое за такой нам медпункт. Друзья района. Будьте здоровы. Да. Спасибо большое. Самое главное. Всё очень хорошо. Дай Бог здоровья, правда. Пичи Виталина нырысетӥ пациент. Та семья трос нылпиё. Анай шумпотэ, бадӟымъёсыныз вуж медпунктэ ветлӥзы ке, таиз пичиез выльаз эскериськоз ини. Вам сколько месяцев сегодня? Да, 3 месяца. 3 месяца. Галаново гуртын улӥсьёслы таӵе кузьым благотворительный фонд лэсьтӥз. Интыысь кивалтӥсьёс вазиськизы, соос юрттӥзы. Толэзь куспын вань ужъёсты лэсьтӥзы. Выльдэм ФАП зэм но мукет сямен табере адӟиське, шуэ фельдшер Екатерина Котова. Окно поменяли нам, столик нам приобрели сюда, весы детские приобрели, стены покрасили, освещение, всё по-новому сделали. Кварталлы одӥг пол ёрос эмъяськонниысь докторъёс вуыло. Туннэ но приём терапевт нуэ. Екатерина Котельникова арлыд будэмъя ӵемгес ик татчы ветлоно луэ, шуэ. Пайме воштӥськонъёслы. Хоть таӵе чебер лэсьтӥзы но, ӵем ветлоно медаз лу вал, адӟиськыны гинэ пыремын мед луоз вал, тӥнячкыны медаз. Огъя Каракулино ёросын 18 ФАПъёс ужало. Тросэз соос 60-тӥ, 70-тӥ аръёсы пуктэмын. Ог куинь ар талэсь азьло кык выль ФАП пуктэмын Пеняз но Вятское гуртъёсын. На сегодняшний день в капитальном ремонте нуждается ещё семь фельдшерско-акушерских пунктов, за исключением этого нового. Получается, в этом году у нас, благодаря правительству и Минздраву Удмуртской Республики, выделены денежные средства для ремонта трёх фельдшерско-акушерских пунктов. Проведены торги, и к концу года мы эти ремонты осуществим. Озьы ремонтъёс быдэстэмын луозы Бояркаын, Котовоын но Колесниковоын. Вуоно арлы ньылез кылёз. Фельдшеръёс сярысь верано ке, соос ӧвӧл Колесниково но Кулешово черкогуртъёсын. Со ужпумез али сэртыны-пертчыны тыршо. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».